NRC ma khainai. Ma khainai, ma khainai. NRC chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. NRC chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. 25th Amendment Bill chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 25th Amendment Bill chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. দুইটা কপি আপনাদের কাছে দিই, একটা গভর্নরের জন্য, একটা আপনাদের জন্য, আমাদের একটা। Village committee election ma khainai hinwi chwng bahut din demand khlai chini tongmani. Chwng sai mano, 2016 o, o Tripura haste o village committee election wngmani pore tai village committee election khlaijak liya. Oboni bagwi kwbangma demand khai tongmani pore chwng chini Maharaj Pradyot Kishore Debbarma je Delhi bai accord wngmani, oboni pore chwngno Tripura government tei kendro sorkarni government bai thansa khlaiwi je chukti khlaimani, accord sign wngmani, obo 6 month ni pore chini omo implement wngnani hwnwi chwngno kok rwmani. Phiyaba 6 month par wngwi thangkha, tabuk bo chini je accord, hakhe chini implement tabuk bo kunu khlaijakya. Oboni bagwino chwng Tipra Mothani bisingtwi tabuk chwng o demand chini Tiprasarokni accord no twiwi chwng dati dati khlai implement ma khainai hinwi chini andolon. Chini tini oro Belbari o block o chwng deputation rwui oro siring siring tongmani bagwi ya agini chwng kok rwjak Tipra Mothano jodi no nwng oro BJP bai alliance wng phano, BJP bai thansa khlai sorkaro chwng alliance wngwi thang phano, Tipra Motha kunu dino Tiprasarokni bagwi achugwi tongya. Obo se chini main kok, obo se chini main lokho, obo se chini main target. Tipra Motha nogo achugwi chwng oro aino achugwi tongnani bagwi oro chwng party songchaya. Oboni bagwino chwng sai mano je tini oro chwng Tipra Mothani bisingtwi 15 ta bisino tei chwng block o chwng je deputation rwkha, oroni bisingo chwng oroni BDO ni madhyome Rajyapal ni uddeshe chini memorandum sara Tripura o chwng jene block deputation rwi tongmani ekoi memorandum abo chwng jotono Rajyapal ni uddeshe no swijak. Aboni bagwi BDO kok rwkha. Tini chwng oro hapmani pore 10 jon protinidhi hapmani pore chwngno kok rwkha. Tini ni bo abono jotto mansak try khai rohornani bagwi chwngno kok rwkha takhuk tei bukhuk chwng. Boni bagwi uananani kok kwrwi. Maharaj jotodin kwthang tongsak, Maharaj jotodin Tiprasani bagwi samung tangsak chwng kunu uananani kok kwrwi. Kunu dino bubagra chwngno dukh karwi thangya, kunu dino bubagra chwngno thokai khlai baji sai chwngno thokogwi tongya. Aboni bagwi biswas ma khai takhuk tei bukhuk chwng Maharaj je samung khai tongmani, o dophani bagwi samung khai tongmani. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk chwng oro chwng sai mano kwbangma oro chwngno Tipra Mothano dus khlainani bagwi, Maharajno hamya silchanani bagwi, hai khe bo o jaga phai malis nanani bagwi kwbangma Maharajni birudhe kok sai tongo takhuk tei bukhuk chwng. Oboni bagwi tini o media rokni bisingtwi ang prochar khainai takhuk tei bukhuk chwng khoroksa khoroknwi jeba oro Maharajni birudhe je kok sai tongmani Tipra Motha khaidi tei buini dalali wng tongmani abono bondo ma khainai abo se takhuk tei bukhuk chwng tini kok ma sao. Boni bagwi chwng sai mano Tipra Motha khaiwi Tipra Mothani kisu songkok hai khe khoroksa khoroknwi o jagao Tipra Mothano duskriti khlaiwi bo o jagao Maharajno hamya khe khlai bo niji malis nana naimani abo chwng jotono sai mano. Abo kunu dino chwng o jagao boro chwng abo kunu dino mani hariya, chwng abo kunu dino mani manya. Bo hai borok leader jodi aswkno dophani bagwi samung khainai jodi wng tong hwnkhe Aswk din nwng borok kwmai tong. Aswk din borok kwmai tong. Nwng abo sai mana naina takhuk tai bukhuk chwng. Jodi no chwng nok bisingo, jodi no chwng nok no tangwi tongkha hwnkhe, chwng o jaga o chwng watwi ni kwlai de chwng nok tangna nangla kamo. Oboni bagwi no chwng sana naimani je khoroksa khoroknwi oro Maharaj ni hamya kok sawi malis nang naimani, jodi no nwng Maharaj phaiya chini nwng jodi aswk dophani bagwi kaham samung khlai tong hwnkhe nini samung nini phol nwng phunuk mankhamu. Phiyaba nwng borokno tabukbo kaisa phano phol phunugwi miya, hamya kok simani sana muchung, hamya kok simani sanani nini je obbas obo bondo ma khainai. Boni bagwino ang tini sana muchungo jara Tipra Motha khlai tongnai, Tipra Mothani attack khai tongnai, Tipra Mothao tongtwtwi buini party ni dalal wng tongnai, norokno ang tini sabdan khairo takhuk tai bukhuk chwng. Tipra Motha kuno dino, kuno dino dukarya dophani bagwi samung khlai tongnai. Oboni bisingo chwng tabuk 6 mas palaiwi thanga, tini oro sara Tripura rajyo gwnangwi chwng block deputation rwkha, obo bai simi bathagwi achuk tongwlak Tipra Motha. Boni pore jodi chini 25 tarikho Maharaj chwng ditiyo bar taiwi se achuk thaio, achuknani bagwi kendro sarkar bai already Maharaj no invite khaijak. Aro jodi tamo sakalai abono jodi implement jodi wngya hwnkhe Maharaj accord sign khaimani abo kuno bastobayan wngya hwnkhe boni bagwi Tipra Motha changori khajak, changori khawi chwng bahai khe dophani bagwi samung khlainani, dophani bagwi khoti je bahai khe demand tikhlainai, aboni bagwi Maharaj ni netritwo Tipra Motha jothesto andolon khainai takhuk tai bukhuk song. Boni bagwi ang tini obono koinai, tini oro block deputation mane kwbangma samung humung pailiya ni bisingtwi je phainai nokno kha kaham hamjakmung yapharwi tini je tabuk jora chini oro kwbangma samung yakarwi phainai norokni joto samung khlainani jora manphano chwng tiyar ma tongnai. Jephuru Maharaj samung nango, Maharaj ni bisingtwi kuno andolon cholna phurwi norok aphuru changori khawi mankhanai, chwng o jaga o nini ani chikon chikon party o thokaina bagwi phaimani, abono chwng kuno dino o jaga o chwng mani manglak, abono chwng asroi ri manglak takhuk tai bukhuk chwng. Oboni bagwi tai waisa tinini joto program no norok hamjagwi chajagwi phaimani bagwi ani tai bakti kok sawi tai waisa kha kaham hamjakmung yapharwi tinini chini o deputation success wngkha hinwi ang mone khaiwi haini hai ani kisa kok samani aswkno jotono hambai, jotono khulumbaikha. Maharaja ayuk lokthwng, Tipra Motha, YTF, TWF long live, hambai.